Voici une version française vivante et captivante de Petit Claus et Grand Claus de Hans Christian Andersen, présentée sans séparateur de chapitres, conçue avec des détails riches, une profondeur émotionnelle et un flair narratif intemporel. Il était une fois, dans un village où les champs s'étendaient vastes sous un ciel sans fin et où les cloches de l'église chantaient le dimanche, vivaient deux hommes portant le même nom mais bien peu en commun. Petit Claus, un gaillard maigrelet avec un seul cheval et un esprit vif, et Grand Claus, un fermier imposant avec 5 chevaux et un caractère aussi lourd que ses pas. Petit Claus possédait une humble cabane, ses journées passées à labourer avec sa monture solitaire, tandis que Grand Claus paradait en ville, sa richesse affichée à chaque foulée. Ils conclurent un marché. Petit Claus pouvait emprunter les chevaux de Grand Claus pour la semaine, s'il laissait Grand Claus les emmener à l'église le dimanche, où tous pouvaient admirer leur splendeur. Mais Petit Claus avait un tour dans son sac. En menant l'attelage dans les champs, il criait « tous mes chevaux !» Et Grand Claus, entendant cela, rugissait « Ils sont à moi, imbéciles !» Une querelle qui faisait rire le village et bouillir Grand Claus. Un dimanche, alors que les cloches sonnaient et que Grand Claus exhibait ses chevaux devant les bancs d'église, Petit Claus lâcha son cri habituel « tous mes chevaux !» Le visage de Grand Claus s'assombrit comme un orage. « Redis ça encore !» tonna-t-il, et je fracasse le crâne de ton canasson. Petit Claus sourit, mais la menace plana. Cette nuit-là, Grand Claus, poussé par la rancune, se glissa dans l'écurie de Petit Claus avec une hache et abattit le cheval, son sang tachant la paille. Petit Claus se réveilla face à la perte, le cœur lourd, mais son esprit s'agita vite. Il dépouilla la bête, sécha la peau et la jeta sur son épaule, marchant vers la ville avec un plan. Dans une auberge, il froissa la peau dans l'obscurité, murmurant à la femme d'un fermier, « Une peau de magicien, échangez-la contre de l'or. » Elle, à moitié endormie, lui lança un sac de pièces, et Petit Claus s'éclipsa, plus riche qu'auparavant, un large sourire aux lèvres à l'aube. Grand Claus eut vent de cette aubaine et déboula, les yeux flamboyants. « Comment as-tu changé un cheval mort en or ?» exigea-t-il. Petit Claus haussa les épaules, « Je l'ai jeté dans la rivière, ça m'a rapporté une fortune. » La cupidité illumina le visage de Grand Claus. Il courut chez lui, abattit ses 5 chevaux et les précipita dans le courant, attendant des richesses. Le flot les emporta, ne lui laissant que des bottes trempées et un grognement. « Tu m'as berné !» rugit-il, acculant Petit Claus, qui esquiva et rit, « Tu es trop grand pour voir la plaisanterie. » La fureur de Grand Claus redoubla, et il jura vengeance, son orgueil une plaie vive. Petit Claus, imperturbable, garda son esprit affûté, sachant que le jeu était loin d'être fini. Quelques jours plus tard, Petit Claus emprunta un sac et une mesure à la femme du sacristain, le remplissant de sable et d'une histoire. Il hissa sa grand-mère, vieille, sourde et assoupie, sur son épaule, prétendant qu'elle était morte, et passa devant la porte de Grand Claus, marmonnant, en route pour l'échanger contre un boisseau d'or. Grand Claus, à l'écoute, y vit une opportunité. Cette nuit-là, il assomma sa propre grand-mère, l'habilla de beaux atours et la traîna à l'auberge, réclamant des richesses. L'aubergiste, horrifié, le chassa à coups de balai, criant « Assassin !» Grand Claus rentra en trébuchant, la rage bouillonnant, tandis que Petit Claus empochait le sac rempli de sable, son rire résonnant dans les champs. Le village bruissait, Grand Claus un idiot, Petit Claus un renard, et la balance penchait davantage. Le choc final survint au bord de la rivière. Grand Claus, ivre de vengeance, fourra Petit Claus dans un sac, décidé à le noyer. « Tu ne tricheras plus !» gronda-t-il, s'éloignant pour chercher une pierre. Petit Claus, piégé, entendit un bouvier passer avec du bétail, gémissant « Oh, redevenir jeune, je vais à l'abattoir. » Rapide comme l'éclair, Petit Claus lança « Échange avec moi, je vais au paradis dans ce sac. » Le bouvier, empressé, le libéra et grimpa à sa place, recousu bien serré. Grand Claus revint, hissa le sac dans la rivière et ricana en le voyant couler. Mais en rentrant chez lui, il trouva Petit Claus, menant un troupeau de bêtes, son sourire un défi. « Trouvé au fond de la rivière !» chanta-t-il. Grand Claus, défait, se rua dans l'eau, plongea, et disparut sous le courant, sa cupidité son propre lacet. Petit Claus s'éloigna, bétail en remorque, sa cabane devenue ferme, son esprit une couronne.
Le village tissa des récits sur les deux Klaus. Grand, brutal et englouti par sa propre main, petit, rusé et grandi de rien. Les champs fleurirent, les cloches sonnèrent, et petit Klaus prospéra, son rire une mélodie sur la terre qu'il avait conquise. Et si tu passes par cette rivière aujourd'hui, dit-on, là où les eaux grondent et les bêtes paissent, tu pourrais entendre un léger gloussement, un murmure de petit Klaus, qui transforma la perte en chance, prouvant que le petit peut déjouer le puissant avec un tour et une histoire.